by lot to enter the temple of the Lord and burn incense. And all the congregation was praying outside at the hour of the incense offering. And an angel of the Lord appeared to him standing to the right of the altar of incense. When Zechariah saw the angel, he was troubled and overcome by fear. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zechariah, because your petition was heard, and your wife Elizabeth will bear a son. And you will name him John. You will," okay, let's jump to verse 18. And Zechariah said to the angel, "How will I be certain of this? For I am an old man, and my wife is advanced in age." The angel replied and said to him, "I am Gabriel. I stand and minister in the presence of God, and I have been sent by God to speak to you and to bring you this good news. Listen very carefully. You will be continually silent and unable to speak until the day when these things, but my words will be fulfilled." Ukuze ndibe short, ndicela owesixhosa into ofumaneka andifundele uverse 20 kuphela. Verse 20. Uyabona, uyakuba sisidende, ungabi nako ukuthetha, kude kube yimini eziyakuthi zenzeke ngayo ezi zinto, ngenxa enokuba ungakholwanga ngamazwi am, ayakuzalisekiswa wona ngexesha lakho. Amen. Masiphinde sijampe sendizawuqina. Siye ku-26 this time. Now in the 6th month, the angel Gabriel was sent from God to a city in Galilee called Nazareth, to a virgin betrothed to a man whose name was Joseph, a descendant of the house of David, and the virgin's name was Mary. And coming to her, the angel said, "Greetings, favored one, the Lord is with you." But she was greatly perplexed at what the angel said, and kept carefully considering what kind of greeting this was. The angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. Listen very carefully. You will conceive in your womb and give birth to a son, and you shall name him Jesus. He will be great and eminent and will be called the Son of the Most High." Okay? Must jump in, say verse 34. Mary said to the angel, "How will this be, since I am virgin and have no intimacy with a man?" Then the angel replied to her, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. For that reason, the Holy Child shall be called the Son of God. And listen, even your relative Elizabeth has also conceived a son in her old age, and she who was called barren is now in her 6th month. For with God, all things are possible." Then Mary said, "Behold, I am your servant of the Lord, O Lord. May it be to me according to your word." And the angel left her. Amen. And I go closer and from verse 36. Verse 36. Uyabona, uElizabeth ozalana nawe naye umithe unyana ebudaleni bakhe. Nale nyanga yesithandathu kuye, lowo bekuthiwa ngongazaliyo, ngokuba akukho nanye into eyakumnqabela yena uThixo. Wathi ke uMaria, "Nako umkhonzazana wenkosi, makwenzeke kum ngokolizwi lakho, saza isithunywa semka kuye." Lizwi likaThixo elisikelelekile, umuntu okhona lelo makathi amen. Shortly and very shortly, I have to say. In one chapter, Luca lona, and Luca is very careful in his writings. Luca is very careful in his writing. Akabhali nje ubhala njengomuntu ofundileyo uLuka. I don't want to start again apho ayiqala khona uLuka, ngene nje straight endabeni. Zi-conditions zimbini ezi as fun
But the first condition esi-introduce kuyo, the condition yomnye umama, or let me rather say ixhegwazana. Lixhegwazana eli lidala alinamntana. Number 2, esibini situation, the situation yentombi iseyi-virgin. Lo omnye kwelaqala ixhegwazana ushiywe lixesha lakhe. Lo omnye wesibini akakafikelwa lixesha lakhe. 2 conditions. Owokuqala ixesha limshiyile. Ane? Mlate lo. Lo wesibini ixesha alikafiki. So into yokuqala ekufuneka si-understande ngabo bobabini yindaba yexesha. Oba oqala lafika ixesha lade laphela. Okay. Omnye ixesha lakhe alikafiki lisekude. Oh God, aniva. Oh God. Lo woqala sephumile exesheni lafika ixesha wanda wamathuba akwenzeka, wazama akwenzeka, lathi ixesha laphela. Lo omnye usazibona esezawuzama uthi mina ndisenalo ixesha. As a matter of fact, liselininzi nami ixesha, andingamandla. Both of them receive a message. Oh God. Lithi iBhayibheli lam uqala kufika imessage kulo oshiywe lixesha. Oh God. Liphelile ixesha lakhe. But phakathi kwe-situation yokuphelelwa lixesha kufika umyalezo. Ufika umyalezo kumuntu angawulindelanga nokulindela umyalezo. Ngoba inye into asho ngayo zizihlobo zakhe seziyazi uba yena ke mkhupheni yena ekaleni. Akusekho nto ingenzeka phakathi. 2, iintaba zakhe nazo sezisithi hayi ke shemloya akusekho nto inokwenzeka. Number 3, more than anything, yena qala sezikelela ukuthi hayi Nkosi akusekho nto nami. Ngiyawube nami Thixo ndiyakusokolisa uba ndingathi goku sendinje ndifuna umntana. Omnye yena uthi yima Thixo mandiqale ndibe busy career yami. Ndifuna uthi undisikelele mna Thixo ndibe sendiziqhubele yami imoto, ndibe sendizihlalela mna Thixo. Alikafiki elakhe ixesha. Kufika imessage qala kulo oshiywe lixesha. Kuthiwa yathi xa ifika imessage kodwa vuya wena Zakaraya. Kuthiwa ke ngoku uZakaraya lo umyeni kaElizabeth wayengumpristi moya oyingcwele. Kuthiwa bobabini aba bantu ngabantu abalungileyo. If according to any standard of Christianity sanamhlanje besinobafaka sibacategorize besinothi aba ba-attenda zonke service. Okay. 2, aba xa kuthiwa kuyafastwa ayingabo aba bayirobhayo ifasting. Bayiqala ngexesha bayigqibe ngexesha. Aba ngaba ba-serious nalapha eku-7 uthixo. Because uZakaraya kude kuyathi uba yena wayengumpristi eseva kwi-altar enalo nexesha lakhe ne-allocation yakhe. So ngumntu lona
on a record elihle kafika ku-7 uThixo. Number 4, besinothi lo mntu ngokweminikelo uyavela nakwezishumi. But nansi into ayenzeki. Ulungile lo mntu. But kukho indawo abopheke kuyo. Umuntu omkhonzayo uThixo lo. But seshiywe lixesha. Mhlawumbi ixesha lakhe elininzi njengoba limshiyile nje ulichithe khona kwi-altar. Ulichithe ekhonza uThixo Elizabeth. Ulichithe equka ethutha izitulo zalapha enkonzweni emisa intente. Khoxa usithiwa i-rehearsal ukhona. Uyarehesa naye. Ukhona worship team. Uyavela kuzo zonke izinto ezenziwayo but ixesha lithe lamshiya. Now when sekusithwa ixesha lakhe liphelile kufika umyalezo. Ngoba inye into esenza noma siphelele lixesha siphinde futhi sihlaziyeke emandleni umyalezo esiwufuna. Kanti ukutsho nje namhlanje before ndibe ndifudumala ngoba sesengenile ukufutha uba namhlanje into ezotshintsha ubomi bakho umyalezo endiwuphetheyo. Ndinomyalezo endiwuphetheyo for wena. Ndinomyalezo endiwuphetheyo. Lithi iBhayibhile uZakariya usazixelelwa, you know what? Kwa ixesha lam senza ukugugela khona kule nto. Manivele ndiqhubeke ndiserve uThixo. And when his time came for him to serve in the altar, lithi iBhayibhile uZakariya engalindelanga kuye sisiqhele. Uyakhonza njengesiqhele. Uyadumisa njengesiqhele. Uyanikela njengesiqhele. Uyathandaza njengesiqhele. Kanti akazi xa engena ulinde umyalezo. Lithi iBhayibhile wathi esondela e-altare avuleka amehlo. Wabona ingelosi uGabriel ime on the right hand side of the altar. Because if ungumntu aquka e-altare ungayeki uquka e-altare. Ngoba i-appointment yakho ne-message yakho ilapho useva khona. Lithi iBhayibhile yathetha ingelosi uGabriel yathi vuya Zakariya kuba uThixo wena nonkosikazi wakho uyivile imithandazo yenu. In other words, uZakariya noma ixesha selimshila ayekanga umthandazo. Ngoba uyamazi lo athandaza kuye. Uba andithandazi kwisithixo ndithandaza kuThixo. Lo ayongoma yomthongwe le. Ayikhonyelwa le yazikhonyela. Lithi iBhayibhile uZakariya kwathiwa kuye unkosikazi wakho Elizabeth uzazithwala umntwana omfana. Uze wena umthi igama uthi uYohane. Wanikwa zonke i-details zomntana. Kwathiwa kule season angena kuyo uZakariya ku-Elizabeth. Mangadibani nento enewayini. Mangadibani nabantu abathile. Wasuswa kwizinto aqhele ukuzenza. Ngoba ngoku ufaka kwisizini not yakhe iqalileyo. Kodwa ufaka kwisizini of divinity. The season of God. Lithi iBhayibhile lam emva koko wathi uZakariya izawukwenzeka njani lento ubona nje ndiphelelwe. Ngexesha lakho ngela xesha ibili ixesha lakho into ibisithi
makwenze wena ngoba ixesha lakho. Bakase uphelele lixesha asafuneki wena. Sebenzana nomuntu ophelele lixesha. Lethe kahle laphele lo xesha ngoba ekupheleni kwalo sekuqala likaThixo ixesha. Ngicela umemezele egameni likaYesu Kristu waseNazaretha kubantu abathi babejonga balibona ixesha libashiyile. Ngicela umemezela kubantu abathi babejonga icondition zabo, bajonga izinto abazithandazelayo, bajonga ixesha abanalo lokusenza, babona uba asinokwenziwa kweli xesha. Did you thank God kuphelele lixesha? Because the Lord is about to step into your situation. Ngicela umemezele egameni likaYesu. Ngithi uYehova wemikhosi makangenelele kwimeko yakho. Phambi koba lo nyaka uphele, makangenelele uSiphakathi. Mayingenelele impokotho kaBathayisi. Makangenelele loyo wayekho ukhokhude bengaphakathi. Yena uphila ngaphandle kwexesha. Yena kayesithi tomorrow yakhe ngoku kuba akazuya kwi-tomorrow sabuya i-tomorrow. Can I declare over your life in the mighty name of Jesus that the Lord is stepping in for you? uThixo ixesha lakho Zakariya awuqobi liphelile. Lenze kakuhle futhi laphela. Lelami ixesha. Lelami. Ngicela umenezela kuwe egameni likaYesu. Ngilixesha likaThixo elongene kulo. Ungene kwisizini likaThixo wena. Nawe yayibona elakho liphelile ixesha. Lenze kakuhle laphela ungena kwisizini likaThixo. Ngizotsala abantu namhlanje batsalela kwexesha likaThixo. I am here to baptize you in the kairos of God, the time of God, ixesha likaThixo. Sisekhona kodwa bancane. Uthi ke ngoku after ingelosi mhlale phansi. After ingelosi ithethile noZakariya ithi kuye, but wena uzawuvala kumlomo. Okay. Ngokuya ibili ixesha lakho. Jesus. For you to speak, it was a requirement. Because it was your time. But ngoku liphelile ixesha lakho. Uba khange uthethe ngexesha lakho liphelile ke ngoku. Ungathi xa selixesha likaThixo ufuna uthetha kuba uzawuthi hayi nam ndincedisile. Njenganqine yaba yi-confirmation. Andizamzothetha izinto ezoba yi-confirmation kuwe ngoku. Ngoba yabona bavamile abazalwane, yabona ukuba babekama-spiritual but zibe zibohlula izinto zibabethile. But ke ngoku xa besiva uba into athi confirmation. No, bengafananga befanga ibe not a confirmation but confession. If it was not a confession, it must not be a confirmation. You cannot confirm what you did not confess. When it is your time, it's also a time for you to confess. Once I declare that it is your season, into emayiprovoke apho kuwe mawuyikhuphe ngomlomo wakho. Ungafuni uthethe ixesha seligqithile ngoba uThixo xa lixesha lakhe akafuni uncedisa. Ngoba once ibe
ixesha lakhe nawe ube involved, you will want to share the glory with God. But God doesn't want to share his glory right now. Ikalomemezele egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndithi khawumyeke azenzele maluyo. I'm drawing to a close. Ndinqinibele umakhelwane ethi khawumyeke azenzele. Khawumyeke azenzele. Wathi emhlabeni kungekho nto kumnyama, kusenyanyeni wazenzela uYehova. Azange adinge nceda omntwini. Wasuke wahamba wathi let there be light, and there was light. Wathetha nomhlaba wathi umhlaba velisa, wavelisa umhlaba. Wathetha nezulu wathi izulu velisa, lavelisa izulu. Namhlanje ndizamemezela, he is in a class by himself. He cannot be compared to any man. He can never be helped by any man. God does not need any assistance. He does not even need motivation. Ngoba thina asinabantu sisenza into seyifuna ne-motivation. Ingezobantu esidudulo bayenza siyabona uyenza. uYehova wenza noma ngabona. Ngexesha kusithiwa yenzeke kodwa yenzeke. Ngoba lo uyenzayo, he is the Almighty God. Unamandla okwenza. Namhlanje ngicela ubemezele egameni likaYesu. Khawumyeke azenzele. Yena azenzele. Ngiyabeva abanye bethetha. Bathi kaloku uThixo uyafuna nokuncediswa ngezinye izinto. Mhlawumbi nawe uYehova xa esenza nawe umhlangabeza. Ndizothi mna lo simkhonzayo akahlangabeza. Akudingeka ehle uyasehlela. Akudingeka avule uyasivulela. Akadingi nga-anawunsa uyasi-anawunsa. Uwa-anawunswa ingalo ishukume. Amafamezele iyantorathi. Ndiyamemezela egameni likaYesu. Jehovah is flexing his muscles, getting ready to do what no man can do, getting ready to do what no God can do. I am here to declare, and I am here to proclaim, I am here to announce, I am here to legislate, I am here to pronounce that the Lord is getting ready to do only what he can do. Was because Zachariah didn't have the power to give birth. Amen. He cannot have the power to sustain what he did not or what he was not able to create. So God has to silence him because umuntu ongenawo amandla okwenza nokugcina unamandla ophela okubulala. So Zachariah being not able to give birth or being not able to conceive was going to abort into yenzebuthixo because into yakhe ingxaki yakhe ibingekho kwi-health yakhe but ingxaki yakhe ibisemlonyeni wakhe. Zayikhalezisa because andifuna ndikhupha late. I'm drawing to a close right now. Well, uZachariah funeka avale umlomo. Ngiyathandaza egameni. Uba kule season basekhona abantu abavale imilomo. Yithi sowusiva uba ubungayiphendula ke le. Kodwa uThixo avele amazwi awathathe emlonyeni. Ube uqonde hayi manje impendulo nginayo ngiyilapho akawathathe lo mazwi uThixo emlonyeni wakhe. Because ezinye izinto ngovula umlomo uyazi-abort. Ayinexesha lakho kaloku. So you cannot afford uba ubuthetha kakhulu engalixesha lakho. So I pray that the Lord may silence you. I pray because now so uyafa le andiyenzanga but uyenzile.
Bakavala umlomo uThixo. Ngoba yabona ezinye izinto asifuni usiphendule ngoku. Ezinye izinto uThixo uyazenza ngokwakhe zivela zithile. Abantu ngexesha lazo ezo zinto zivele. Ungqine bona sasimsukela ngoba. Ungayigqiba nini into yokuchazela iKapa yonke uba uyenzakala. So may the Lord silence you. Amen. I say may the Lord silence you. Makavala umlomo uThixo. Akuvala umlomo. Uthi sofuna uposta in-game network. In-game network. Yeah. No, then I just want to post that we have been long seen. After an hour, we're still on scene. Who will realize that my bed is on tattoo? So, my network. I need the network. Hey, go sir. Wait till the network. Sekarang kocok, wena, inye into zokwenza. Uzovale umlomo, zide ezi zinto zenze. Uba singavula umlomo wakho uzovalela ukwenzeka kwezi. Cela uphinda ndimemeze ndithandazele ndithi kule season mawuvale umlomo ngoba you will abort what the Lord is doing. You will kill what the Lord is doing. And in return you will say uxolile uThixo akayithethanga inyani undikhohlisile uThixo. Little Bible, after the angel had said that, he left for Zachariah. 6 months down the line, Elizabeth is pregnant. But ingelos ayanga kulo ongekafikela lixesha lakhe. Glory to Jesus. Ingekalungisi lo. Amen. Oshiywe lixesha lakhe. uThixo lo was ahead of her time. uThixo watsala ixesha walisondeza kulo oshiywe lixesha. Kwela cala loya ixesha liphambi kwakhe akatsala ixesha watsala loya. Hallelujah. Wamsondeza kwixesha. Hallelujah. Ngapha uThixo utsala ixesha. Ngapha uThixo utsala umuntu. Amen. Ngoba lo alikafiki elakhe. Li ahead. So ukuze kwenzeke kufuneka kutsalwe yena afakwe exesheni. Glory to Jesus. But loya limshiyile ixesha. Oh my God. Sekufuneka kutsalwe ixesha lizofakwa kuye. Hallelujah. Ngoba loya ayilo xesha ngoku loba angabe limshiyile. Oh Jesus. Kuthi ingelosi yavala yafika kuMaria. I want you to take a look at this silver. Ingelosi kuMary ithetha the exact words ezithethe kuElizabeth. Hallelujah. Ya wena baba lo uzawuzala umntana. uMaria yena wabuza umbuzo ububuzwe kuElizabeth. Abarada uZachariah. What? Nkosi
Zizakwenzeka njani ezi ingelosi yadeclare the very same thing. Ibideclare kuZacharias yathi ayikokwenza kwakho ukwenza kukaThixo. Hallelujah. Cela ungelezele isizini before sivale unyaka. Isizini yokwenza kukaThixo. Yes. Hallelujah. Oh, Jesus. Can I declare? Jesus. Yes, Lord. uZachariah nonkosikazi wakhe, the condition is damaged. Isibeleko siguqi ungasisekhona. Ixesha akhonto i-platform yokwenza yini. Lo ongene i-platform yokwenza ikhona, but akafiki ixesha loba kwenzeka. Now uThixo has to deliver Elizabeth from the messed up situation. Because sometimes the situation is so messed up for God or for yourself to do anything, but it only requires God. Because it is God who can clean up the mess. After cleaning up the mess, he does not mind Uthixo to build the platform for himself. But sometimes in other situations, the platform allows, but the measure are enough. But it is on the necessity, whether the situation allows it or not, or whether the season allows it or not. But I'm here to declare the answer of what I got you. Little Bible, little Bible. Mary na akafika la ixesha. Naye ubuzumbuzo kuzokwenzeka njani. Because mna andazani nazo. Situation yona ayikasakanfikeli mna. I can do it, but the time does not allow me. I'm still a student. I'm still a child. I'm still young. Whatever reason it may be, I may not obey. But the season and the time does not allow. I cannot say but this time, Uba, let Lord, Uba. Uzawufakwa eqesheni. Now iyadingeka i-confession yakho. Kuthiwa engokuyithethile ingelosi yathi akungenzeki ebantwini. Akungenzeki ebantwini. Kuye uThixo kuyenzeka. After that declaration, Mary had to make a confession. And this is Mary's confession. Makwenzeke uThixo ngokwelizwi lakho. That's all she had to say. Makwenzeke Thixo ngokwelizwi lakho. In other words, the angel shows us something. Ingelosi isibonisa something up. Isibonisa umuntu. Isibonisa uThixo. Jesus. Ithi umuntu uyakwazi ukwenza. Hallelujah. Kodwa kuyeke ufike ixesha akukhona umuntu akakwazi ukwenza. But ke ngoku nalifikile ixesha loba umuntu liphelile lakhe elokwenza. Ufika mna njengothi ndenze izinto ezohlule abantu. I am closing. Moyo ingwenya. Uyabona abantu bazalwane bangayikwazi imali bekhona bakunika umthi. Ngoba imali ikwazi u-attract ama-customers. Bakunike nempuphu ezilanda imali. Ukwenza kwabantu
wafa lo kunyanzeleka okanye kuvele ke ngoku uba le ibe ngokwenza ngomntu elishumayela akuvela uba bekusenza umntu kuye kunyanzeleke abantu beqhubeke besenza ufumaniseke uba leyo mntu ebeyenza abasenawo abantu okuyenza. But I'm here to announce the court who is far above every man. Uthi ubhala umlembisa athi yena is not a man that he should lie. He's not the son of man that he should repent. Akuthethileyo uyakwenza uYehova. Can I declare over your life in the mighty name of Jesus? Makangenelelo uYehova. Enze ngokwamandla. Ikalunganazela egameni likaYesu. Benzile abantu baphilile. Bathi uYehova kaphilwa. Apha abantu baphela khona yeluyana. When I declare over your life in the mighty name of Jesus, abantu bayaphoreka kuwe. Bathixwa livayile ilizwi likaYehova. In the book of Revelation chapter 1, the city by building wafa iwome ikulolo wayefila kodwa ngoku ndiyaphila azijonga nezinto zabafileyo zisesandleni sami. Ndiyavula akukho mntu ongavala, ndiyavala akukho mntu ongavula. Ndingalumemezela yabona umnyango xa usivulele wena kufuneka ukade ungavaleki. Ndingavulela kuYehova umnyango. There's no need for you to keep watch on the top. And I declare over your life, ukwenza kaThixo ngoku uyaphemelela uYehova. Wahlulekela gqirha. Ewe ngabantu abantu bahluleka, bathi ngalumemezela uYehova wahluleka. Akungenzeki ebantwini kuyo uYehova kuyenzeka. Ngalumemezela egameni likaYesu uba kulo nyaka before uvala singena kwesesine yokwenza kukaThixo. Bakummelwane wakho uthi mmelwane uyandenzela uThixo, uyandenzela uThixo. Andizofakwa isimbi yakho kula msebenzi uzoba kukwenza kaThixo. Andizothakelwa ngokuhambe imoto bakuzaba kukwenza kaThixo. Andizothabela ngokwami bathi kukwenza kaThixo. Andizophiliswa ngamayeza bathi kukwenza kaThixo. Ndizawusinda ezinkosini not because of the evidence bathi kukwenza kaThixo. My house is protected not by a security or the entity. Bathi kukwenza kaThixo. Akungenzeki ebantwini kuyenzeka. Ngingalumemezela egameni likaYesu uyenza uYehova. Khululeka wena, khululeka wena ukwenza kaThixo. Yamemezela esomelini yakho makenze uYehova. Yamemezela emthathweni wakho makenze uYehova. Nabantu babone ayisengomntu lowenza.
umlomo wakho, vula umlomo wakho. Uthi makwenzeke Nkosi. Makwenzeke. There's no need for miracles. Miracles are for some time. Then we need a miracle. Category yabantu engazuza pha ngaphambili because lisabavumeli guys. Their goals are still within their reach. But when the leadership is